Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi ahsana kulla syai'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin. Tsumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Tsumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Qalilan ma tashkurun. Alladzi Allah niku sinten alladzi rupane zat ahsana kang maringi apik sapa lagi. Allah iku zat sing ahsana ingkang maringi apik sapa lagi. Utawa kang ngapikno sapa lagi, ngapikno kula syai'in. Ing saben-saben perkara. Sifate syekh khalaqa ingkang nyiptakno sapa lagi ku ing syekh. Allah itu zat yang setiap sesuatu yang diciptakan pasti baik. Bi fathil lam iklan fathil lam khalaqahu fi'lan halir wa fi'il madiyan ingkang madi. Nak diwaca khalaqahu sifatun tegese dawuh khalaqahu sifatun dadi sifat. Wa bi sukuni halan lafat khalaqahu klan sukunil lam berarti alladzi ahsana kulla syai'in wa khalaqahu badal istimal iku dadi badal istimal. Di manane nak ngangge kira khalaqahu alladzi rupane zat ahsana ingkang ngapiki sapa ladi kula syai'in ing saben-saben perkara. Maknane kula syai'in khalqahu tegese zaman gawe kula syai'in. Wa bada'alan ngawiti sapa wa ta'ala khalqal insani ing gawe manusa. Adam rupane Adam pertama kali manusa digawe mintinen saking lemah. Sumaja alam mengkono gawe sapa wa ta'ala nastahu ing anak turune Adam, dzurriyyatahu tegese anak turune Adam. Digawe min sulalatin saking sulalah. Saking sari utawi saking iki anane kulkotin. Kulkon niku wonten sing manane segumpal darah utawa sesuatu sing nempel mimma in saking banyu mahinen kang ino manane ino ku dikesampingno. Maksudnya maknanya do event tegese ingkang apes utawi ingkang lemah. Wa taima ummahin wa almaul mahin wa anut fatu iku sperma atau mani. Semasa wahu mongko nuli gawe napa? Gawe rata atau gawe seimbang sapa Allah taala, gawe tasfiyah, gawe seimbang sapa Allah taala ku ing Adam. Khalaqat tegese khalqa Adam tegese Allah gawe seimbang dengan penciptaan Nabi Adam. Wa nafakha fihi min ruhihi. Wa nafakha niyupna sapa Allah taala fihi ing dalam Adam. Allah niyupna min ruhihi saking roh sing digawe Allah. Utawi roh sing diidhofahno ning Allah. Maknane ini anut kula iki lafaz-lafaz. Terus ngeten kula terangaken ya. Lafaz-lafaz mutasyabihat itu lafat-lafat sing dohire iku ana serupane Allah ning makhluk. Ya kados Nabi Adam Allah nyifati niku wa nafakhtu fihi min ruhi. Ayat sing terkenal lho. Wa nafakhtu fihi min ruhi. Pada Adam saya tiupkan roh saya. Nah, maknane dohire kan Allah punya roh dan sebagian roh itu diberikan atau ditempelkan ke Nabi Adam. Dan itu masalah besar karena kesannya kita ini mengandung roh Allah. Makanya terus ada kaidah dalam ilmunya ulama itu enggak boleh tahakkum, manut tahakkum bitarjamah. Jadi enggak boleh menyimpulkan hukumnya Allah dan Rasul itu dari terjemah. Orang boleh ibu-ibu ngalim maca terjemah, tapi nak ngerasa alim tenan, atau terus fatwa lewat terjemah itu haram nopo? Besar. Karena terjemah itu pasti mengandung kasus tadi, misalnya saya tiupkan kepada Adam mirruhi dari roh saya. Kayak itu mriki wa nafakha fihi mirruhi. Ini termasuk mutasyabihat. Ayat-ayat yang kita tidak tahu persis maknanya, tapi tahu persis kaidahnya. Gini rumah tenan. Tahu persis kaidahnya gini.
Ada beberapa kaidah dalam bahasa Arab, namanya al-idhofa litasyrif. Idhofa itu mengisnadkan sesuatu pada Allah itu litasyrif, karena sesuatu ini sangat mulia, sangat terhormat. Misalnya orang nyebut masjid itu apa? Baitullah. Masjid elek, panjang lah, itu jenenge Baitullah. Terus barang itu mau pangeran, cek malah si masjid. Nggih betul. Masjid itu bahasa Arab ya, Pak? Baitullah. Masuk sing panjang apa kudu sing mewah? Masuk sing panjang lagi. Baitullah. Ora iso apa artine wis pangeran cek malah si. Sing dibangun koruptor guys jenenge. Karena masjid itu tempat yang terhormat, sehingga kita perlu menyebut itu nama itu. Adam itu makhluk yang terhormat, sehingga disebut yang ditiupkan ke Adam adalah ruh. Makanya dulu di Irak itu ada seorang qadhi terkenal ahli Quran, tapi dia sering debat sama orang pendeta yang ahli Quran juga. Yang ahli Quran dari orang Nasrani itu mengatakan, wafi kitabikum, di kitab kamu itu ada pembenaran bahwa Yesus Kristus itu adalah ruhullah. Karena istilahnya Quran juga alqaha ila Maryam wa ruhum, bahwa apa itu Yesus atau Isa adalah roh dari Tuhan. Berarti itu pembenaran dari Quran bahwa Yesus itu ruhullah. Terus kata si qadhi tadi, kalau ini rada cangkem melek tapi penting. Yang melek itu kadang penting. Katanya dia, ya baguslah kalau Yesus ruhullah sama dengan saya. Karena yang jadi ruhullah di Quran tidak hanya Yesus. Terus dia baca ayat wa nafakhtu fihi min ruhi. Terus wa nafakha fihi min ruhi. Dia baca sekian ayat bahwa istilah ruhullah itu bukan hanya diterapkan ke Yesus, semua manusia juga disebut diciptakan dari apa? Ruhullah. Paham ya? Makanya ini hati-hati dalam makna di Quran. Jadi ada beberapa lafaz di Quran yang kita mau tidak mau memaknai itu ngikuti ulama. Meskipun makna itu menjadi panjang kayak tadi. Wa nafakha lan niyupna sapa apa fi dalam Adam mirruhi sanging roh sing diciptakno apa. To mirruhi sanging roh sing keceluk iku ruhe pangeran, tapi mau keceluk maknanya dinisbatkan pada ruhe pangeran, tapi kamu jangan bayangkan ada rohnya Allah yang dibagi di pangeran tiga nos itu Nabi. Ja'alahu tegese gawe sapa wa ta'ala gu ing Adam digawe hayan ingkang urip hassasan tur ingkang duwe indra sing iso mengendra. Ba'da angka nasausi ana sapa Adam iku jamat dan barang sing atos. Jamat atos maknane ora iso mikir benda mati itu jumut. Wajah alalan gawe sapa wa ta'ala laku maring sira kabeh eli dzurriyyati tegese maring anak turune Adam Allah gawe as-sam'a ing pendengaran. Di makna asma'i kan nganggo makna pira-pira pendengaran. Wal absara lan pira-pira peninggalan, wal afidata lan pira-pira ati ilmu tegese pira-pira ati. Qali lama sithik banget taskuru nasyukur sira kabeh. Ma tema iku zaidatun iku zaidah. Muakkidatun tur nguatno lil kilati maring banget sithik. Dadi qalilan ku sithik, nek qalilan masih sithik banget. Kasiron ku akeh, nek wong Arab muni akeh banget apa? Kasiron mah. Pokoke bahasa Arab ku gampang. Wong Arab nek muni sithik qalilan, nek sithik banget qalilan. Kasiron akeh, nek kasiron mah akeh banget. Ma tema iku zaidatun zaidah muakkidatun kang nokiti lil kilati maring sithik. Sanget sithike wong syukur banget sithik. Wa qalu aida dolalna fil ardi a inna la fi khalqin jadid. Wa qalu lan padha ngucap sapa wong akeh sing ngingkari ba'as, ngingkari kebangkitan saka kubur. Mungkirul ba'si tegese wong-wong sing ngingkari terjadine kebangkitan oleh ngucap aida dolalna. Ana ta nalikane ilang kita. Manane tertanam kita, ilang manane kependem ora kita, fil ardi ing dalem bumi. Khibna tegese wis ghaib kita, kependem kita via ing dalem arep. Bi ansirna gambare arep yen to dadi sapa kita turoban wis lemah. Mukhtaliton tur ingkang campur dituro biha kelawan lemah-lemahe arep. A inna la fi khalqin jadid. Ana to bener sak temene kita
ana ta iku sak temne kita la fi khalqin. Yaktine ing dalam kejadian jadi den kang anyar. Utai dawu ainal fi khalqin jadi istifamun istifham ingkariyun kang ingkar. Bitahqiqil hamzateni kelawan maca tahqiq ngetokno hamzah loro nek kados kira ai kita inna ya hamzah i gitu apa hamzah. Wa tasilisan lan nasil hamzah sing kedua wa itu khali alif nang lebono alif bena huma antarané hamzah dan alal wajhine ing atase wajah loro fil maudhi ini ing dalam panggonan loro. Qala dawu sapa wa ta'ala balhum biliqa rabbihim kafirun. Balhum bali utawi wong kafir biliqa rabbihim lan ketemu ning pangerane kufar kaya bibasi tegese lan pas iku kafirun iku kafir-kafir. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar. Kowe ngucap ngene ya tawaffaku. Bakal mateni kum ing sira kabeh sapa malakul mauti sapa malaikat pati. Alladzi kang wukila kang den pasrai sapa ladi bikum ing sira kabeh. Dipasrai dikop di arwahikum kelawan jabut roh-roh sira kabeh. Suma ila rabbikum mongko nuli maring pangeran sira kabeh turjauna den balekna sira kabeh dibalekno ahya an halih. Fayujaziakum ngono semoga fayujazikum sami. Mongko dadi sebabe males sapa wa kum ing sira kabeh bi amalikum ing ngamal-ngamal sira kabeh. Ini mun kadung ya, mun kadung kula terangno menisan. Terus ngeten kula terangaken. Masalah-masalah maknani Quran ya. Maknani kula baleni malih. Masalah-masalah maknani apa? Quran. Quran itu turun itu kan sudah ada kaidah. Baik kaidah itu kaidah yang diciptakan ulama maupun kaidah peradaban. Peradaban itu istimalul arab. Seorang lagi yang namanya peradaban itu apa? Istimalul arab. Orang Arab pasti tahu kalau arahnya seperti itu, namanya peradaban. Istimalul arab. Kemudian Quran turun dengan bahasa itu. Meskipun nggak paham, tapi istimalnya Arab itu paham. Misalnya gini, kalau beri contoh, saya ngajari anak saya dengan telaten A sampai Z. Saya punya anak, saya latih dagang, dan saya latih itu A sampai Z. A sampai Z itu kan tidak tentang ilmu dagang, tapi kinayatun anil ikhatoh, sesuatu yang 1 sampai selesai. Itu disebut A sampai apa? Z. Saya ulang lagi ya, bersamaan terlatih. Saya punya anak pedagang, karena saya pedagang punya anak saya latih dagang. Wah, tak latih kabeh sampai A sampai Z. Gue misalnya pacaran bodoni. Wah, aku bodoni sopo wis tak lakoni kabeh. A sampai ya, misalnya mau wedok elek sampai gendut sampai pesek tahu tak bodoni kabeh. Nah, orang mukhatab yang mendengar omongan kamu A sampai Z itu dia akan memahami bahwa yang kamu lakukan itu detail dan banyak sehingga diredaksikan A sampai apa? Z. Atau kamu ngomong gini. Was, warang aku tersinggung. Diomongi ra enak, serak kesuwen ora babi bu tak jual tesok. Babi bu itu kan ya ora roh maksudnya piye. Tapi mukhatab paham. Setelah terjadi perselisihan yang begitu diredaksikan apa? Segak ngenteni apa? Babi bu wonge tak jotos. Nah, itu kalimat-kalimat yang kamu sendiri yang ngomong itu ya ndak paham. Sing diomongi ya ora paham, tapi tahu istimalnya. Tahu arahnya. Di sini ini ada ulama termasuk beberapa ulama kayak Ibnu Abbas, kayak beberapa ulama mengatakan alif lam mim dan hamim itu min jihadi hadi sun'ah, termasuk kriteria ini. Sehingga orang-orang Arab yang benci Quran sekalipun itu tidak pernah menyoal Muhammad. Ya Muhammad ini ada ayat yang nggak bisa dimaknani. Quran kamu bilang hamim alif, nggak ada yang protes gitu. Karena orang Arab tahu meskipun nggak roh maknanya ngerti penggunaannya kayak tadi apa babi bukan nggak ono maknanya. A sampai Z ora ono mana deh, tapi tahu istimalnya, arahnya seperti ini, paham ya? Paham tenan ora bocah. Makanya, nah tapi ilmu seperti itu kan ruwet. Yang enggak ruwet adalah ilmu wallahu alam. Nah terus setiap pengarang agar alif lam mim ya wallahu alamu bi muradi bidzalik, Allah lebih tahu. Jare sing ngaji wis suwe mbah Allah luwe. Akhirnya ada orang yang keblinger darani yang tahu maknanya Quran hanya Allah saja, orang lain tidak tahu.
Hanya harus jadi guyonan. Yang tahu maknanya Quran hanya Allah saja, orang lain tidak tahu. Karena Allah yang ngendikan, yang paling tahu maknanya juga Allah. Kita tidak bisa tahu. Kalau kita tahu kayak Allah itu tidak mungkin, tapi yang diarahkan Allah pasti kita. Kalau kita tidak tahu berarti kita nggak perlu sholat, nggak paham perintahnya wa aqimus. Cuma kalau kita tahu kayak Allah ya tidak mungkin. Ini kan sama-sama keblinger. Sing sitok sok ngerti kaya pangeran. Lu ya keliru ora pangeran kok kaya pangeran. Sing sitok muni, Quran itu enggak bisa difahami, hanya Allah tok yang paham. Lah gunane apa diturunno nak kira-kira wong liya ndak? Geneman kok ngono. Kan bodho ndi.